d wid nḥemmel, wid d-yettɣiman akka yid-neɣ, azul merra fell-awen, anda ma tellam. Ihi, aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen, d tadwilt Abrid n Leslak, i wakken ad nkemmel amecwar, ad nkemmel deg ubrid i d-newwi, imi abrid-nneɣ dima yettkemmil. Arezqi akked Kamal atnad yid-neɣ, azul fell-awen. Azul. Ad nkemmel ameslay ɣef wayen yeɛnan les relations, neɣ assaɣen, neɣ lɛalaqat akka di tmetti, di la société, di lmujtamaɛ n yal ass, di tudert n yal ass. Ihi, tamezwarut, ad d-ɣreɣ akka tabrat n Saɛid, Saɛid si Bgayet i d-yennan, bɣiɣ ad ken-cekkreɣ, ad awen-d-iniɣ tanemmirt i wid akk i yettcaraken di tedwilin akka s teqbaylit. Ad awen-d-iniɣ, yeɛni, bon courage, tabɣest yelhan, meqqren, tazmert meqqren i wakken ad tkemmlem akka deg ubrid-agi d-tewwim. Ihi, daɣenni, bɣiɣ ad ken-xebbreɣ ɣef wakken nekkini umneɣ s Lmasiḥ, ɣur-i 4 wagguren aya i fkiɣ tudert-iw i Lmasiḥ, i tbeddel tudert-iw, ibeddel-itt seg wayen yelhan ar wayen ur nelhi, seg wayen ur nelhi ɣer wayen yelhan, yenna-d du négatif au positif, hein. Donc, d'une vie charnelle à une vie spirituelle, si tudert n lǧetta akka n ddunit, tuɣal ɣer tudert taruḥanit yelhan akked Sidi Ṛebbi. Si isem-is, si lkerh ɣer leḥmala, si lxuf ɣer ṭṭmana. Daɣenni, yenna-d annect-agi d ayen akk i d-yettbegginen belli Lmasiḥ d netta i d la solution, d netta i d lemṣalaḥa gar n umdan akked Sidi Ṛebbi. Nek, ah, lukan ad teẓrem acḥal i bɣiɣ ula d nekkini ad iliɣ d inebgi am inebgiwen i d-tettawim akka di tedwilin-nwen, axaṭer ula d nekkini sɛiɣ, yerna bɣiɣ daɣenni ad d-ḥkuɣ aṭas ɣef wayen i yexdem Lmasiḥ di tudert-iw. Wagi d Saɛid si Bgayet. Ihi, ass-agi ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan la relation gar uqcic akked teqcict. Arezqi, ɣef wayen yeɛnan annect-agi. Tayri akka, neɣ la relation aqcic d teqcict s umata. Bɣiɣ kan, tazwara uqbel ad neggez ɣer sayagi, bɣiɣ kan ad s-iniɣ ula nekki si lǧiha-iw i gma Saɛid, ulac acu yellan d lmuḥal ɣef Sidi Ṛebbi, akka d-nusa nekkni ar daki, ar tedwilt-agi d ineɛruḍen, yezmer ad d-yas ula d netta, anik Sidi Ṛebbi, ḍelbet kan, ad wen-d-tettwaqbel. Ad profiter ferṣa tagnit i wakken ad nencourager u ad t-nbarek s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛni, ssutreɣ kan ssmaḥ gar tacciwin, xaṭer iwet-iyi ciṭuḥ ubeḥri, donc annect-a d ayen iḍerrun, voilà. Ma yuɣaleɣ-d s awal-agi d-tenniḍ akka, la relation neɣ lɛalaqa-agi gar uqcic akked teqcict, mačči d ayen isehlen, d ayen iweɛren, njerreb-it-id irkelli. Nekkini s yiman-iw sɛeddaɣ-d kra n teswiɛin akka weɛrent mliḥ, armi wwḍeɣ ɣer teswiɛt ur ssawḍeɣ ara ad issineɣ amek i ilaq ad lḥuɣ akked teqcict, amek, d acu i zemreɣ ad waliɣ di teqcict. Si zik akka d ayen d-nufa, newwi-t-id si ddnub-nneɣ, même si zik. Mi walaɣ taqcict, ttwaliɣ-tt akken nniḍen, ttwaliɣ-tt kan i ccehwat nnefsit-inu. S yir axemmem. S yir axemmem, ur ttḥessibeɣ ara d weltma. Après lḥiɣ, asmi uɣaleɣ umneɣ s Lmasiḥ, tbeddel tmuɣli-iw. Xas akken cciṭan yettaṭaki-d s wannect-nni, parce que ula d nekkni ur neǧǧi ara ixemmimen-nni s lekmal-nsen et tout, yettaṭaki-aneɣ-d akkaki s yir ixemmimen, lameɛna ṭṭalabeɣ-as yal tikkelt i Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken isemmeḥ Sidi Ṛebbi s yiman-is Baba-tneɣ igenwan, i wakken vraiment ad iṣeffu ixemmimen-nneɣ, i wakken ad nekker, ad nelḥu ar zdat, ad nbeddel lɛeqliya, ad nbeddel ixemmimen ɣef wayen yeɛnan taqcict s umata, akked daɣen taqcict ar s aqcic aussi, i wakken ur ttemwalin ara, xaṭer Sidi Ṛebbi di lebɣi-s, amek ad d-iniḍ, di le plan-ines, asmi d-ixleq argaz akked tmeṭṭut, ixleq-iten-id i wakken ad ilin d imɛawnen, i wakken ad ɛeḍmen isem n Sidi Ṛebbi, ad ilin di leqdasa, ad ilin di tidet, i wakken vraiment ad d-beggnen lferḥ n Sidi Ṛebbi i wiyaḍ, voilà, donc. Leḥmala d aḥulfu, donc c'est un sentiment, d aḥussu akka, i izemren ad yili ama si lǧiha n uqcic, ama si lǧiha n teqcict, annect-agi d ayen yellan yeɛni di la nature, mačči d ayen i d-yexleq umdan, d ayen yeɛni i d-yeffɣen seg umdan, d ayen yellan seg umdan, i développin akka s lweqt, amdan yettimɣur, donc tteffɣent-d akka leḥwayeǧ deg-s, yettdikuvri-d leḥwayeǧ deg-s, llan wid ak-yinin coup de foudre, c'est-à-dire c'est des choses i d-iɣellin akka deg umdan, mačči d netta i tent-yettextirayen. Donc annect-agi d ayen yellan deg umdan, yeɛni ama deg uqcic ama di teqcict, akken i qqaren lemtel, respiri l'air, lhawa, akka. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ nekkini ad ɛiceɣ mebla ma respiriɣ. C'est-à-dire d lḥaǧa i yellan qui fait partie de la nature. Annect-agi, yeɛni, est-ce que nezmer ad tt-nekkes? Nezmer ad d-nini interdit, memnuɛ, ur ilaq ara, et tout ça, Kamal. D acu zemreɣ ad d-iniɣ, aql-aɣ d ilmeẓyen akkit, tura sselḥiɣ ciṭuḥ di leɛmer, meɛna ɛeddaɣ-d sɛiɣ 20 sna, ɛeddaɣ-d sɛiɣ 15 sna. Ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa. Di tazwara, asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi Adam, neẓra akk belli tameṭṭut ikkes-itt-id deg uberḍi azelmaḍ n urgaz. Asmi iwala Adem tameṭṭut-is tamezwarut, acu s-yenna? Yenna-as: "Ha-tt-ay iɣes seg iɣes-iw, aksum seg uksum-iw." Twalaḍ? Donc, Adem imi tt-iwala yefṛeḥ. Ayɣer? Axaṭer tameṭṭut d lemtel n urgaz, akken s-qqaren s tṛumit, la semblable. Yenna-as, ha-tt-ay, ccbiha, voilà. Donc, tameṭṭut neɣ taqcict d ccbiha n urgaz. Ɣef wayagi ass-agi-nni, imi ara aqcic, imi ara taqcict, c'est normal, amek ad d-tiniḍ, tella, akken s-qqaren s tṛumit, l'attirance-nni. Ayagi d ayen i d-ixleq Sidi Ṛebbi deg umdan, ur ilaq ara ad nsetḥi fell-as. Laxaṭer yemma, uqbel ad tezweǧ, baba, uqbel ad yezweǧ, llan d ilmeẓyen. Akka. Armi ɛeddan d ilmeẓyen, qqlen zewǧen, ass-agi atni d imɣaren, nekk diɣen kif kif. Aql-i ɛeddaɣ-d d ilemẓi, mi ad d-yas wass ad uɣaleɣ ad mɣureɣ. Ihi, ddunit akka i tleḥḥu. Ilaq ar bnadem, amek ara d-tiniḍ, akken i s-qqaren s tṛumit, ad idiabolizi neɣ ad yerr lḥaǧa, ça veut dire, temẓi n uqcic neɣ temẓi n teqcict d ayen n diri. Ayagi d Sidi Ṛebbi i t-id-yefkan. U tira iqedsen qqarent-d belli kra n wayen d-yexdem Sidi, kra n wayen d-ixleq Sidi Ṛebbi yelha. Zemreɣ ad d-fkeɣ ccbiha-yagi-nni gar uqcic d teqcict, am ijeǧǧigen n tefsut. Ijeǧǧigen, c'est normal ad ilin ad d-mɣin, après ad uɣalen ad ftin, mais asmi ftin akkenni di tefsut, ttaɛǧaben i tmuɣli, d ayen d-ijebden tamuɣli. Ayɣer? D Sidi Ṛebbi i d-ixleqen akka, mačči kan s-inin ayɣer a Sidi Ṛebbi i d-txelqeḍ akka. Donc, di temẓi, aqcic, ad s-teɛǧeb teqcict, taqcict, ad s-yeɛǧeb uqcic, ala xaṭer, amek ad d-tiniḍ, llan di tefsut-nsen, ma bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad d-yas wass asmi ara mɣuren, ad kemcen akkit, ad sen-teɣlin tuɣmas, ad uɣalen d imɣaren. Lameɛna Sidi Ṛebbi, d acu d-yura deg wawal-is ɣef widak izewǧen, yeqqar-asen: "Ḥemmlet tiqcicin n temẓi-nwen." Tameṭṭut n temẓi-k. Donc, ahat ass-agi ma d agla aqcic d teqcict myussanen, bac akken ad zewǧen s wass azekka. Donc, ulac lɛib deg wayagi-nni. Lameɛna, d acu i yellan diri-t neɣ d acu i izemren ad iffeɣ di lqanun n Sidi Ṛebbi? Ma d agla aqcic d teqcict ffɣen i wayen i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D acu kan, tella leḥmala zeddigen, tella leḥmala ur nzeddig ara, llan iḥulfuyen zeddigen, ixemmimen zeddigen, akka liḥsas zeddigen, illa uḥulfu neɣ liḥsas ur nzeddig ara. D acu kan, tura leḥmala-nni, mi tḥemmleḍ lɛebd-nni, aqcic-nni neɣ taqcict-nni, tura tḥemmleḍ neɣ tḥemmleḍ-tt i wakken, c'est-à-dire ad d-iniɣ, s wayen ilhan, s tmuɣli yelhan, tmennaḍ, c'est-à-dire, ad tferqeḍ d yid-s ayen ilhan, neɣ d ayen n diri, c'est-à-dire dagi i yella uɣbel, Kamal. Bɣiɣ justement ad ak-d, nekkni s teqbaylit nesɛa ayen umi neqqar-as leḥmala. S tṛumit, bon, qqaren-as l'amour. Mi tella lḥaǧa di tegrigit, imi d tutlayt, akken qqaren, riche, tesɛa aṭas, awalen i tessexdam tegrigit, lmeɛna-s meqqrit. Nekkni neqqar kan leḥmala. Lmeɛna di tegrigit aṭas n leḥmalat i yellan. Tella, am akken t-id-nniɣ déjà zgelli, tella leḥmala n agape. Tagi hedreɣ-d fell-as. C'est-à-dire leḥmala ad tḥemmleḍ yiwen bɣir ccerṭ. Tagi hedreɣ-d déjà fell-as. Leḥmala nniḍen, ṣṣenf n tis snat n leḥmala, d leḥmala n filia. Leḥmala-agi n filia d akken ad iḥemmel uqcic taqcict am weltma-s. Lmeɛna-s ad tt-iḥemmel am weltma-s, akken tḥemmel taqcict gma-s, ara iḥemmel daɣen uqcic weltma-s. Tagi d leḥmala n tegmat. Yella ṣṣenf nniḍen n leḥmala, qqaren-as l'éros. L'éros-agi d leḥmala, irgazen akk sɛan-tt, baba yesɛa-tt, jeddi yesɛa-tt, akka i tleḥḥu, ça veut dire d leḥmala n ṣṣifa neɣ d leḥmala n wudem. Leḥmala n wudem. Aṭas ass-agi n yilmeẓyen i d-iɣellin, akka d-nniḍ di txessart-agi, neɣ di leḥmala n lǧetta, akka. Leḥmala n lǧetta. Ayagi mačči d ayen, mačči physique, le corps. Mačči d ayen idumen. Cfiɣ yiwwas lliɣ di lxedma, inṭeq-d akka yiwen uqcic, yenna-d nekkini asmi ad zewǧeɣ, yenna-d ad aɣeɣ yiwet teqcict tezyen. Inek, ilaq ad taɣeɣ, akken i qqaren akkenni, icebbeḥ-itt-id akkit, toute option. Akken i qqaren toute option, et cetera. Ini, bon, ttxezzireɣ-t, ttxezzireɣ-t, ihedder-d, ihedder-d, yettmajini-tt-id akk amek ara tt-yaɣ. Nniɣ-as, bon, ass-agi ad tt-taɣeḍ mecṭuḥet, tecbeḥ, tesɛa 20 sna, tesɛa 22 sna, mais wasmi ara tuɣal d tamɣart, ad d-yas wass ad s-ɣrint tuɣmas, ad d-yas wass aceccu-is ad icab, aksum-is ad yuɣal ad ikmec, ad tuɣal ad teknu, ma d agla tbedd di temẓi-ines, ad tuɣal ad teknu, iwa amek ara s-txedmeḍ ass-nni? Mais ass-nni ẓriɣ belli d Rebbi i d-ihedṛen deg-i, mačči d nekkini. Alors, netta déjà yetqenneɛ. Ixẓer-d akken, inek finalement d tidet, inek, ça veut dire allen ttɣurrunt. Voilà. Tfehmeḍ? Donc, allen ttɣurrunt. Ix yettxezzir-d, yettxezzir-d, yenna-d, c'est vrai, inek ma d agla, ad nettak ṣṣifa, ma d agla taqcict ḥaca ma tecbeḥ, ara qerbeɣ ɣur-s, i wasmi ara tili d tamɣart. Twalaḍ amek i d Yeɛni, tura dagi yella uɣbel, axaṭer, a Rezqi, imi ara yili, nettqerrib kan ɣer yimdanen yakk, irgazen yakk, ladɣa arrac, ad nini arrac, amedya, arrac ad azzlen yakk ɣer teqcicin yelhan, icebḥen akkagi ṣṣifa, axaṭer ccbaḥa n ṣṣeḥ mačči d tin n ṣṣifa, yeɛni ur nɣelleḍ ara deg wannect-a, ad azzlen akk ɣer teqcicin icebḥen s berra, deg wudem, tigad-nni i neqqar akkenni ur cbiḥent ara. C'est-à-dire arrac ttwalin-tent ur cbiḥent ara. Anwa ara tent-yaɣen? Yeɛni ixleq-itent-id Sidi Rebbi, yeɣleḍ imi tent-id-ixleq? Yeɛni d annect-agi, a Rezqi, ma yella. Rebbi ur yeɣliḍ ara mi d-ixleq tiḥdayin-agi kulli, ahat ttḥussunt balak ar ɣur-sent ur cbiḥent ara, mi ad farṣeɣ tagnit ad s-iniɣ tcebḥemt ar Sidi Rebbi, tcebḥemt, tesɛamt azal d ameqqran. Ur ḥeqqremt ara iman-nkent, xaṭer cciṭan kan i yebɣan ad tent-iḥqer. Voilà. Meɛna ma nuɣal-d akka s ilemẓiyen-agi, neɣ même tilemẓiyin, xaṭer di teswiɛt n tura, ma tuɣalent tilemẓiyin i yettɛekkin les jeunes. Xaṭer xuṣṣen, ur xeddmen ara, ur sɛin ara, neɣ ur cbiḥen ara. Ad iniɣ kan, ayagi ur ilaq ara ad yili, xaṭer d taḥeqranit irkelli. Ma nuɣal-d akka meḥsub, akka teqqareḍ akka, ɣef tḥeqqer, pardon. Non, ɣef ccbaḥa, ɣef ccbaḥa-agi. Ccbaḥa-agi n d-tenniḍ a gma Karim, ccbaḥa n wul. Ma tella ccbaḥa n wul, ccbaḥa n wudem sufella i d-terna. Telha ccbaḥa n wudem. Ulac win yebɣin ara ayen icebḥen. Mi d acu kan, nekkni, malheureusement, allen-nneɣ jebbdent-d kan, ttmuqulent kan ayen icebḥen sufella. D aɣurru. D aɣurru. Ttḥewwisen ara ayen yelhan ar zdaxel. Yal tikkelt, d'ailleurs, aṭas n lmacakil i yettilin akka, acḥal n ilemẓiyen i izewǧen, xaṭer tɣurr-iten ccbaḥa, ccher, cehrayen, ad tafeḍ msefraqen. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, icbeḥ aṭas ula d netta, yuɣ yiwet teqcict, vraiment d l'actrice. Ferḥeɣ aṭas mi zewǧen, qqareɣ-as, ferḥeɣ-asen akka s yiman-iw, aṭas i sen-iferḥen, nniɣ-as ukan ad k-mlalen, tellement cebḥen aṭas d tafat. Ben, ad wen-d-iniɣ, vraiment, désolé pour eux, même pas 3 cchur di zzwaǧ-nsen, msefraqen. Msefraqen, yerna msexṣaren. Ad twaliḍ kan ccbaḥa-agi n wudem kan aniwer i tessawaḍ. I lukan myextaren di sin yid-sen ccbaḥa n wul, ur ckiw ara, lukan wa yuɣ, kul yiwen yezweǧ akked tin i s-iwalmen, tin i s-ixtar Sidi Rebbi, ur ckiw ara ad msiwaḍen ar lexṣara-agi. Nekkni nezga akka, l'attirance akka d-nniḍ akka, l'amour eros aki, eros. Eros. L'amour, akka, c'est un amour physique, n lǧetta kan, ambeɛd lǧetta ur ḥettben ara ayen nniḍen. D aḍu. D aḍu, ccɣel akka d-nniḍ akka, ccɣel d lḥaǧa ur yebnin ara ɣef tidet, labud yiwwas ad yeɣli. Akka i s-yenna Sidna Sliman deg wawal-is, yenna-yas, ddunit-agi kulci d aḍu, d acu ara yeččaren tiṭ d umeẓẓuɣ n wemdan. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a gma Karim, nekkni s ilemẓiyen, asmi nella d ilemẓiyen, ar tura ilemẓiyen, ad tafeḍ di tudrin, surtout beɛda di tudrin-nneɣ neɣ di temdinin-nneɣ, ad tafeḍ akka ttraǧun ar rrif n lakul, melmi ad d-ffɣent teḥdayin i wakken ad n-tawḍen, akka i sen-qqaren. Kini yemma zik cfiɣ teqqar-d, ḥader ad tawḍeḍ, ma yaweḍ akka yiles n medden, ad d-tas ad tcekti yemma-s ar ɣur-i, tameddit-nni ur tetteɣ imensi, ad txellṣeḍ, tekkat-iyi s tyuta ma mazal-iyi. Ki teqqar direct, tfehmeḍ? Nuɣal nettrebba-d akken cwiya, mais quand même, asmi meqqreɣ akka ufiɣ iman-iw, ula nekkini ttɛanadeɣ leḥbab-nni-inu, imdukal-nni-inu, ttawḍeɣ tiḥdayin. Akka, tfehmeḍ, ilaq ara ad neskiddeb neɣ ad ffreɣ akka lḥaǧa. Mais ass-a, ass n wussan, ufiɣ-d belli ayen akken akk i xedmeɣ irkelli diri-t. U dɣa, même i watmaten-iw, wiyaḍ akka, i les jeunes akk i d-ismeḥsisen, ttwalin tadwilt-agi, d ayen ur yettɛǧaben ara Sidi Ṛebbi. Ttmenniɣ di Sidi Ṛebbi akken ad ibeddel ulawen akked ixemmimen, ad yuɣal kullec s abrid. Simmal nettimɣur, simmal nferreẓ timsal, nfehhem, yeɛni amek i ilaq ad ddun lecɣal. Kamal, ad k-d-fkeɣ kan akka yiwen n usteqsi, balak ahat ad k-d-yesmekti dɣa temẓi-inek. Yella kra n wass i k-ipuni ccix di la classe, yesɣam-ik-id akked teqcict? Nekk zik ad k-d-iniɣ, asmi lliɣ di le CEM, lliɣ d win yettsetḥin aṭas. Ma d akken qqimeɣ d teqcict, amek ad d-nini, akken s-qqaren, je me sens gêné. Ttsetḥiɣ-sent amzun akkenni, amzun akken ttwaliɣ-sent d tiberraniyin. Cfiɣ-d kan tesmektaḍ-id asmi ɣriɣ di lakul, yiwen uqcic, alors, yenna-d ccix di primaire, di taddart-iw deg Ɣrayen. Alors, ccix yenna-d, ihi, inek mkul aqcic ad yeqqim d teqcict. Axaṭer nekkni di teswiɛt-nni, asmi lliɣ nekk ɣareɣ di taddart-nneɣ, di le primaire, tella leḥya-agi, xas akken d imecṭuḥit, mais mazal-d lɛadat-nni akk n zik, axaṭer nekkni nelḥeq-d ciṭuḥ lɛadat-nni n zik. Ihi, wid i yeqqimen d teqcicin icebḥen ttaḍsan. Wid yeqqimen d teqcicin icebḥen ttaḍsan, yella yiwen uqcic yeqqim d yiwet teqcict akka d taberkant ciṭuḥ, yettru. Ini-as ccix-nni, ini-as tagi, ini-as tesɣameḍ akk widak-agi-nni d teqcicin icebḥen, ini-as nekk tesɣameḍ-id d teqcict taberkant. Donc, ad twaliḍ lɛebd amek i iga. Lɛebd dima ḥaca ayen i icebḥen i t-id-ijebden. Lameɛna, smeḥ-iyi kan ad k-d-gezmeɣ awal. Ass-agi-nni, ad nwali belli aṭas n yemdanen i izewǧen tiqcicin, i itebɛen tiqcicin icebḥen, ad nwali ɣilen-d akk di lexsara. Nekk cfiɣ-d asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, amek i nettaddi tiblaḍin, nekkni timɣurin neqqar tiblaḍin. Tisiwaḍ. Tisiwaḍ, kun qqar, ur k-qqaren tifexsin. Ticeṛktin. Ur k-qqaren ticeṛktin. Imi ara tt-nadi, ad s-nexdem aɛeqqa uzemmur daxel, u ad t-nesfeḍ. Bac ad d-ibin yecbeḥ. Aẓru-nni, ma d-iqerreb ufrux ar daxel, ad iɛeddi ad d-ikkes aɛeqqa-nni uzemmur, abat ad teɣli fell-as tesreft. Tikwal ccbaḥa tettuɣal am tesreft. Je suis pas contre ccbaḥa. Sidi Ṛebbi d-ifkan ccbaḥa. Même Sidi Ṛebbi, ad texẓer tafsut amek i tecbeḥ, ad texẓer igenni amek i yecbeḥ. D Sidi Ṛebbi i t-id-ifkan, d Sidi Ṛebbi, ur ilaq ara, amek ad d-niniḍ, ad t-nwali s yir tamuɣli. Lameɛna cufa kan ad d-iniɣ, c'est que bnadem ur ilaq ara ad yefk azal i ccbaḥa n wudem. I bɣiɣ kra n wid d-ittwalin neɣ kra n tid d-ittwalin, ccbaḥa mačči d ccbaḥa n wudem. Ccbaḥa d ccbaḥa n daxel n wul. S kra imeslayen, Arezqi, acu i ixeddmen ccbaḥa n weqcic neɣ n teqcict? Qqaren-ak, bon, s trumit qqaren-ak, ce qui fait la beauté d'une femme, c'est sa féminité. Ur ẓriɣ ara amek ad t-id-sfehmeɣ s teqbaylit. Mais ce qui fait la beauté de l'homme, c'est sa simplicité. Voilà. Meḥsub, ayen i yettarran aqcic neɣ argaz s umata yecbeḥ, d lhebb ul-is, d ṣṣfa n wul-is, la simplicité de cœur. Ayen i icebbḥen taqcict neɣ tameṭṭut dɣa s umata, d la féminité-ines. Ma teqqim tquder ayen i s-d-ifka Sidi Ṛebbi, testeqna s wayen i s-d-ifka Sidi Ṛebbi en tant que teqbel iman-is d tameṭṭut, d taqcict. Winna ulac acu aɣbel ad d-yekken. Teqqim dar ccbaḥa, akken d-nenna akka, sufella i d-yerna. Mi daɣen llan wiyaḍ iɣelḍen, zewǧen neɣ ttruḥun akka ar teqcicin ur yecbiḥen ara s lemɣiḍat. Daɣen ula d ayaki cekki ur yelhi ara. Mi la s lemɣiḍat, daɣen ulac ṣṣeḥ, ulac tayri-nni seg wul yeṣfan, u daɣen ur yessawaḍ ara tameddit, tfehmeḍ? Donc axir, nekkni tura yuɣalen d imasiḥiyen, neqqar d'ailleurs, neṭṭalab, toujours neqqar-d tin i yebɣa Sidi Ṛebbi. Neṭṭalab toujours Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-ifk lebɣi-ines netta, tin i ɣ-iwalmen. Xaṭer yiwwas, Sidi Ṛebbi yekkes-d tameṭṭut si lǧetta-nneɣ, si la côte-nneɣ. Donc yiwwas ad tt-id-nemmager. Comme llan watmaten neɣ tiyessetmatin izemren ad llupin, ad ratin la côte-nni-nsen. Acu kan, amdan ur t-iffeɣ leɛqel, i wakken ad t-id-iṣaḥ umur-is ar Sidi Ṛebbi, ama d tameṭṭut, ama d argaz. Ma d aqcic, ama d taqcict, nenna-d iḥulfuyen d ayen yelhan, yeɛni annect-agi kan ilaq les parents, imawlan, yeɛni ad ḥadren dderya-nsen, ad wellhen dderya-nsen, ad bedden akka d tama n dderya-nsen, axaṭer aqcic neɣ taqcict ur yezmir ara kan ad yimɣur weḥd-s, ur yezmir ara kan ad yefhem timsal weḥd-s, ilaq tuṭṭfa n ufus, ilaq usefhem, imi, isem-is, ladɣa akka di twaculin timasiḥiyin ass-agi, ad nwali dakken yella ubeddel n ixemmimen. Ha, nwali les parents ttɛawanen dderya-nsen, ssefhamen i dderya-nsen. C'est pas des tabous. Ad tesfehmeḍ mmi-k neɣ yelli-k kra n lecɣal akkenni, mačči d leḥya, mačči d lɛib. D lwaǧeb. d lwaǧeb. Annect-agi yedda di tterbiya. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ seg llina acu yessawaḍen justement ar leqbaḥa-agi, ma zemreɣ ad s-semmiɣ akkagi, d la communication, tfehmeḍ? D lqella. D lqella n la communication, d lqella n lhedra i warraw, imawlan i dderya-nsen, ur sen-heddren ara, kullec di tuffra i iruḥ. Mbeɛd, bien sûr, dderya mbeɛd ma yafen iman-nsen weḥd-sen di ṭṭlam, dɣa di ṭṭlam, di berra, meḥsub weḥd-sen, ulac baba-tsen, ulac yemma-tsen, xeddmen ayen i sen-ihwan. Ttawḍen irkelli. Tiḥdayin msakit, ẓriɣ ssufrint. Xaṭer llan wiyaḍ, mačči kan, xaṭer, bon, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, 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 yeɛni, ur skiddibeɣ ara, leɛmer ur sṭeyḥeɣ i teqcict. Ma as-iniɣ tcebḥeḍ, neɣ lxir, neɣ, fahmeḍ, d acu kan ar ɣur-neɣ as-tiniḍ i teqcict, a lxir a weltma, ad k-d-tini yemma-k, neɣ ad k-d-tini, ad k-id-tergem, fahmeḍ, ayɣer, axaṭer ur ttraǧunt ara, ḥlil. Uɣal qqar-as aḥlil, uɣal ttezmeɣ deg yiman-iw ula d nekkini. Mi llan wiyaḍ i k-d-iniɣ a gma Karim, neɣ ula d kečč ahat teẓriḍ, cchada ad d-ternum, d ṭṭyaḥa i ṭṭyiḥen i tyessetmatin-nneɣ, neɣ i tyessetmatin n medden, neɣ i, d'ailleurs ula d nehni ṭṭyiḥen-asen, qqaren-asent imeslayen n diri, reggmen-tent, llan wikad ssawḍen même ar lǧessa akka s ufus, ttemmɣen fell-asent et tout, mais ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, d lɛib ameqqran, ur ilaq ara ad d-yili la di tmetti-nneɣ, la di tmetti nniḍen. Ilaq ara, xaṭer d ayen yugi Sidi Ṛebbi, u jamais yessefṛeḥ ul n Sidi Ṛebbi. Ad yehdu Ṛebbi vraiment lqum-is. U nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad farṣeɣ vraiment tagnit ass-agi, puisque à télévision i lliɣ, ad ḍelbeɣ ssmaḥ akk ma yella kra n teqcict, neɣ akka win wwḍeɣ, neɣ imu sxeṣreɣ, neɣ sɛeddaɣ fell-as akka, kkseɣ fell-as lḥerma, ay isemmeḥ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ḍelbeɣ-asen. Waki, j'engage ma personne. Yeɛni, ad d-rnuɣ ṣṣut-iw ar ɣur-k ula d nekkini, axaṭer s tidet di ddunit-agi ulac win ur neɣliḍ ara, lameɛna Sidi Ṛebbi d aḥnin. Daɣen i neṭṭalab akka deg yemdanen, neḍlem, neɣleḍ, ad ɣ-semmḥen, nekkni newjed daɣen ad nsemmeḥ i wid i ɣ-iḍelmen. Xaṭer Sidi Ṛebbi s iman Sidna Ɛisa Lmasiḥ, semmḥet, akken awen-yettwasemmeḥ. Voilà. Xaṭer ma yella ur ɣ-smiḥen ara, ur sen-nettwasemmaḥ ara, nekkni daɣen s lǧiha-nneɣ, ma ur nsemmeḥ ara, ur ɣ-yettwasemmaḥ ara. D acu kan, llant leḥwayeǧ, neḥfeḍ-itent-id, newwi-tent-id, nɛebba-tent-id, ama d tidak ur nelhi ara, newwi-d akka daɣen ayen yelhan. D acu kan ay atmaten, ad neǧǧet, ad nejmeɛet ayen yelhan, ad nḍeggret ayen ur nelhi ara. C'est-à-dire, ur ttruḥuɣ ara ar, ad d-iniɣ ar, dans une autre société, dans une autre culture, i wakken ad d-ḥefḍeɣ leḥwayeǧ neɣ acu. Non, xaṭer zemreɣ ad ɣelṭeɣ ad d-awiɣ ayen ur nelhi ara. Donc, ad meyyzeɣ ass-agi, nekmal, nesɛa ula d nekkni ccexṣiya-nneɣ, nesɛa kulci, ad nextir ad nmeyyez. Sidna Ɛisa d abrid, yeɛni d win i ɣ-d-isfehmen akk lecɣal-agi, d win yettruẓun les tabous, d win itekksen, yeɛni, iɣeblan, xaṭer nezmer ad nehder ɣef mkul lḥaǧa, awi-d kan ad nemsefham. Awi-d kan ad naweḍ, yeɛni, à un résultat positif. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, c'est que aqcic, gar uqcic akked teqcict. Ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, ad d-hedreɣ ɣef imasiḥiyen. Aṭas i ẓriɣ agi d imasiḥiyen, bɣan ad zewǧen, neɣ d zzwaǧ d Sidi Ṛebbi i ten-ixelqen, uqbel ad zewǧen, ilaq ḥaca ma ɛeddan d ilmeẓyen, ad myussanen. Aṭas i ẓriɣ agi n imasiḥiyen, uqbel ad issinen taqcict, neɣ ima akken ad tt-issin, ad lḥun kra n wussan, ad myussanen, ad xeẓren ma ɛedlen lɛeqliya, ad xeẓren sans dépassement, hein? Sans dépassement, mebla aɛeddi n tlisa. C'est-à-dire, s wawal, ad myussanen s wawal, axaṭer mi ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi imi, ifka-ɣ-t-id bac ad nehder, ur t-id-ifka ara bac ad t-nxiḍ. Donc, imi ara ihder uqcic d teqcict, ulac lɛib gar-asen. Nekki kan ad ak-id-iniɣ, xas agi aṭas i d-yettwalin, ɣaci ur setḥaɣ ara ɣef yisem n Sidna Ɛisa, ma xas ad fkeɣ, amek ad d-tiniḍ, cchada. Ad fkeɣ cchada-inu, ahat ɣef wiyaḍ ad yili d ttbut neɣ d ayen ad ḍfren ahat wiyaḍ. Nekkini ɛeddaɣ-d d ilemẓi, yiwwas ufiɣ-d yiwet teqcict d tamasiḥit, mais nemyussan, ssneɣ-tt, ssneɣ lɛeqliya-s, ẓriɣ amek i tettemxemmam, nelḥa akken kra n wussan, aba yewweḍ-d lweqt, nniɣ-as, ur ẓriɣ belli mačči d lebɣi n Sidi Ṛebbi ad kemmleɣ ad zewǧeɣ yid-s. Mais ar ass-agi-nni, ima d migras, nettat teḥseb-iyi am gma-s, nekk ḥesbeɣ-tt am weltma. Donc, ilaq annect-agi ad d-ikkes, c'est que ma d agella aqcic d teqcict lḥan ur zwiǧen ara, ur xdimen ara ayen n diri. Akka. Ilaq ad tt-nẓer tagini. Akka. Tagi hedreɣ-d ama d imasiḥiyen, ama d wid ur numin ara, ama d wid ur numin ara Sidna Ɛisa. Aqcic d teqcict ma lḥan yelha, lmuhim akka i d-nniɣ akkagi, ur dépassin ara. Lameɛna, ma d agella ɛedlen lɛeqliya, yelha ad zewǧen akkenni. Ma ɛedlen lɛeqliya, ad qqimen d leḥbab. Lɛeqliya-agi tajdiṭ, Arezqi, Kamal, ansa i tt-id-tewwim? Seg melmi i tt-id-tḥefḍem? Ṣṣeḥ, nugem-itt-id si Tira Iqedsen. Akka. Segmi nebda neqqar Tira Iqedsen, neḥfeḍ amek i ilaq ad tili tmuɣli-nneɣ ar wiyaḍ, alamma ar teḥdayin, alamma ar wiyaḍ irkelli medden merra. Amin. Sidna Ɛisa yettṛebbi, Sidna Ɛisa yettbeddil ixemmimen. Nessaram d akken, yeɛni, imdanen ad issinen ula d nutni tafat n Lmasiḥ i wakken ixemmimen ad ǧǧuǧgen, ad d-yeffeɣ wayen yelhan. Arezqi, heggi tagiṭart-ik. Kamal, awal aneggaru. Awal aneggaru, s kra imeslayen. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan s kra kan imeslayen, deg leɛnaya-nwen, a wid d-isellen, deg leɛnaya-nwen, a tid d-isellen, msaḥmalet, ma d agella tufiḍ aqcic i m-iɛeǧben, neɣ tufiḍ taqcict i m-iɛeǧben, msaḥmalet s leḥmala n tegmat di tazwara. Ur tettut ara, ur tettut ara, ma d agella assaɣ-nwen neɣ lɛilaqa-nwen gar uqcic d teqcict, ur telli ara d lɛilaqa i ireṣṣan ɣef Lmasiḥ, ad teɣli. Amin. Ur iḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ, ur iḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ, ad rewleɣ fell-am, ad rewleɣ fell-am. Ur iḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ, ur iḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ. Anda tekkiḍ ad kkeɣ, anda telliḍ ad iliɣ, anda tekkiḍ ad kkeɣ, anda tensiḍ ad nseɣ. Agdud-iw d agdud-im, Illu-iw d Illu-im. Agdud-iw d agdud-im, Illu-iw d Illu-im. Ur iḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ, ur iḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ, ad ruḥeɣ fell-am, ad ruḥeɣ fell-am. Anda temmuteḍ ad mmteɣ, anda tmeḍleḍ ad meḍleɣ, anda temmuteḍ ad mmteɣ, anda tmeḍleḍ ad meḍleɣ. Agdud-im d agdud-iw, Illu-im d Illu-iw. Agdud-im d agdud-iw, Illu-im d Illu-iw. Ur iḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ, ur iḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ, ad ruḥeɣ fell-am, ad ruḥeɣ fell-am. Agdud-im d agdud-iw. Amin, amin, amin. Wigi d imeslayen tenna Rut i Naɛumi, imi tebɣa ad teqqim yid-s. Tagi d taḥkayt yellan di tektabt iqedsen, di la Bible, yeɛni di l'Ancien Testament, d leḥmala, yeɛni i icudden akka sin dduklen, myeḥmalen, ur zmiren ara ad msefraqen, ulamma tewɛer tudert, ulamma tewɛer ddunit, teqqim yid-s, ad d-iniɣ alammi d taggara. Ihi nessaram d akken ay atmaten ad tili leḥmala gar lɣaci, ad tili leḥmala gar uqcic akked teqcict, gar teqcict akked uqcic, ad yili leqder, ad tili tezdeg, ladɣa tezdeg deg ixemmimen, tezdeg deg wulawen, tezdeg yal ass akkagi, imi annect-agi s tidet nezmer ad t-id-neḥfeḍ kan ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi netta mebla ddnub i yella, imi Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d sɣur Sidi Ṛebbi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir ay atmaten, a tiyessetmatin. Arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, nekkni ad nili yid-wen. Amin. Bqaw ɛla xir.